rydyn ni gyd yn gwybod nad yw croesi bysedd neu gyffwrdd pren yn ddigon I gael crefftwr o ansawdd. Gall fod yn anodd. Mae tua 58% o'r cyhoedd yn cael trafferth dod o hyd I grefftwr da. Wnaeth unrhyw Tom, Dick neu Harriet mor tro, ond gallwch ymddiried yn Trust Mark. Os ydych chi angen adeiladwr, peintiwr, garddwr neu hyd yn oed banel sola newydd, mae Trust Mark yma I gyflwyno cwsmeriaid I gwmnïau lleol o safon a chrefftwyr medrus. Ac os ydych yn grefftwr eich hun, byddwch yn gwybod bod enw da yn bopeth, a bydd enw statws Trust Mark yn helpu eich busnes I dyfu. Felly, o groesi bysau I godi bawd ac ymlaen ar jobyn. Wrth ddewis crefftwr, cofiwch am Trust Mark, cynllun gan Lywodraeth y Deyrnas Unedig a gefnogir gan Lywodraeth Cymru i'ch helpu ffeindio cwmnïau da yn hawdd. Os ych chi am ddod o hyd I grefftwr da neu'n grefftwr eich hunan ac am gofrestru dy Trust Mark, ewch I trustmark.org.uk/Cymru.